attendant qu'il se prépare, notre groupe, hier soir, quand je suis rentrée, je suis passée du côté du commissariat et j'ai entendu chanter Brassens du fond d'une geôle du commissariat. Et je me suis dit, je ne sais pas qui chante, mais je le remercie. Je crois qu'il est là ce soir et merci à lui. Voilà. Donc, on accueille Brassens Irlandais. C'est un groupe de rock celtique. Alors, il y a Didier, Georges et Nounou. Il y aurait eu un Patrick, ça aurait été encore mieux. Mais en tout cas, on va vraiment se régaler avec leur version celtique de Brassens. Voilà, passez un bon moment à tous. Encore un peu, on est des jeunes, on a besoin d'être encouragés. Voilà, merci d'abord à vous tous d'être ici, d'être avec nous, toujours fidèles. C'est jamais un moment ordinaire de venir chanter Brassens à 7. Merci à toutes les personnes du festival, aux régisseurs qui nous ont accueillis. Merci pour la disponibilité, pour l'écoute. Voilà. C'est pas les conditions atmosphériques idéales, mais il fait meilleur ici. Je vois que vous êtes bien serrés, vous allez pouvoir vous frotter. Frottez-vous, c'est bon. Bien que, il est vrai, il est des jours où Cupidon s'en fout. Pour changer en amour notre amourette, il s'en serait pas fallu de beaucoup. Mais ce jour-là, Vénus était distraite. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Des jours où il joue les mouches du coche, où elles sont émoussées dans le bout. Les flèches courtoises qui nous décochent. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Se consacrant à d'autres imbéciles, il va leur s'occuper de nous. Avec son arc et tous ses ustensiles, il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. On a tenté sans lui d'ouvrir la fête. Sur l'herbe tendre, on s'est roulé. Mais vous avez perdu la vertu, pas la tête. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Mais si vous m'avez donné toute licence, le cœur, hélas, n'était pas dans le coup. Le feu sacré brillait par son absence. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Il est des jours où Cupidon s'en fout. Feuilla 20 fois la marguerite, elle tomba 20 fois sur pas du tout. Et notre pauvre Willy l'a fait faillite. Il est des jours où Cupidon s'en fout.
au bois, compte tes fleurettes, jeune galant, le ciel soit avec vous. Je n'eus pas cette chance et le regrette. Il est des jours où Cupid on s'en fout. Il est des jours où Cupid on s'en fout. Il est des jours où Cupid on s'en fout. Il est des jours où Cupid on s'en fout. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, l'étain de bistrot tenu par un gros dégueulasse. Si t'as le bec fin, s'il te faut du vin, première classe, va voir à Passy, le nectar d'ici te dépasse. Mais si t'as le gosier, qu'une armure d'acier m'attelasse, goûte à ce velours, ce petit velours de menace. Tu trouveras là la fine fleur de la populace, tous les marmiteux, les calamiteux de la place, qui viennent en rang comme des harengs boire en face. La belle du bistrot, la femme à ce gros dégueulasse. Je bois à fond l'eau de toutes les fontaines de Wallace. Si dès aujourd'hui tu n'es pas séduit par la grâce de cette jolie fée qui en bouche a fait un palace, avec ses appâts du haut jusqu'en bas bien en place, ses trésors exquis qui les embrassent, qui les enlacent. C'en est trop, tout ça pour ce gros dégueulasse. Se fait vieux, il a plus les yeux bien en face. Si tu fais ta cour, tâche que tes discours ne l'agacent. Sois poli mon gars, pas de geste ou gare à la casse. Car sa main qui claque, puni d'un flic flaque les audaces. Certes il n'est pas né, qu'il mettra le nez dans sa tasse. Parmi le chanceux qui dégèlera ce bloc de glace, qui fera dans le dos les cornes à ce gros dégueulasse. Dans un coin pourri, le pauvre Paris sur une place, une espèce de fée, un vieux bouge à fait un palace. Thank you.
Merci à vous. Merci, merci. Margoton, la jeune bergère, trouvant dans l'herbe un petit chat qui venait de perdre sa mère, l'adopta. Elle entr'ouvre sa collerette et le couche contre son sein. C'était tout ce qu'elle avait, pauvrette, comme coussin. Le chat, la prenant pour sa mère, se mit à téter tout de go. Ému, Margot le laissa faire, brave Margot. Un croquant passant à la ronde, trouvant le tableau peu commun, s'en alla lui dire à tout le monde et le lendemain. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là. Et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là, étaient. Le merle, le bœuf de le bougnat négligeaient carrément leurs tâches pour voir ça. Le facteur d'ordinaire s'y preste pour voir ça ne distribuait plus des lettres que personne au reste n'aurait lu. Pour voir ça, Dieu ne leur pardonne, les enfants de cœur au milieu du Saint-Sacrifice abandonnent le Saint-Lieu. Les gendarmes, même les gendarmes qui sont par nature si ballots, se laissaient toucher par les charmes du joli tableau. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là. Et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là. Accumulèrent la rancune patiemment. Puis un jour, ivre de colère, elle s'armèrent de bâton, et farouche, elle s'immolèrent d'un chaton. La bergère, après bien des larmes, pour se consoler, prit un mari, et ne dévoila plus ses charmes que pour lui. Le temps passa sur les mémoires, on oublia l'événement, seuls les vieux racontent encore à leurs petits-enfants. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là. Et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là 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 là, étaient là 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 là, étaient. Voici l'histoire de celui qui a mal tourné. Il y avait des temps, je ne m'étais pas servi de mes dents. Je ne mettais pas de vin dans mon eau, ni de charbon dans mon fourneau. Tous les croque-morts silencieux me dévoraient déjà les yeux. Ma dernière heure allait sonner, c'est alors que j'ai mal tourné.
geste ou bien un tournement, un coup de bûche excessif, un octambule en or massif, échafouré quand ils l'ont su, m'ont posé la patte dessus pour m'envoyer à la santé, me refaire une honnête. Chose, un tel, une telle, tous se relient comme un des mortels. Sur ta vie que j'aurais dû en bonne justice être pendu à la lanterne et sur le champ. Ils voyaient déjà partageant ma condamne tout bien tout honneur en guise de porte. Siècle on m'a jeté à la porte de la santé. Et comme je suis sentimental, je retourne au quartier natal, baissant le nez, rasant les murs, mal à l'aise sur mes fémurs, m'attendant à voir les humains se détourner de mon chemin. Salut, te revoir, on n'y comptait plus. Y'en a un qui m'a demandé des nouvelles de ma santé. Lors j'ai vu qu'il restait encore du monde et du beau monde sur terre. Et j'ai pleuré le cul par terre, toutes les larmes de j'ai pleuré le cul par terre, toutes les larmes de mon corps, toutes les larmes de mon corps, toutes les larmes de mon corps. Au chant, solo et au violon, Monsieur Didier Franco. Muchas gracias, merci. La jeune dans ses roses et ses cheveux.
pas trouvé d'enfant qu'on aimait, qu'on défend contre les quatre vents. Et qu'on accroche à son corsage et qu'on arrose avec son lait d'autre qu'elle en serait toute chagrine. Les chanes, les chanes ne s'en soucient pas plus de deux côtes à tampon. Être mère de trois poules piquées à quoi bon, dans telle mère universelle, quand tous les enfants de la terre, de la mer et du ciel sont à elle. La chanson qui vient est une chanson de Brassens qui n'est pas tout à fait de Brassens, c'est un inédit. Le père Georges en a fait les paroles, le texte, magnifique. Nous en avons fait la musique, voici, vous êtes bien installés? Il y en a pour 8 minutes. Mais bon, voici les châteaux de sable. Je chante la petite guerre des braves enfants de naguère qui sur la plage ont bataillé pour sauver un château de sable et ses remparts infranchissables qu'une vague allait balayer. J'en étais retranché dans la citadelle, de pied ferme nous attendions une cohorte sarrasine partie de la côte voisine à l'assaut de notre bastion. À 100 pas de là sur la dune, en attendant que la fortune des armes sourit au vainqueur, languissant d'être courtisé, nos promises, nos fiancées, préparer doucement leur cœur. Déferla sur notre rivage avec ses lances.
ton bâtis, ta plate couture, qui partit en déconfiture. Que rien de pas le crever. Trois raquettes et quatre cerceaux. Après la victoire fameuse, en chantant l'air de sombre et meuse et de la Marseillaise au guet, on courut vers la récompense que le joli sexe dispense. Ô petit héros fatigué. J'entoure ces courtines que quatre gouttes anodines avaient effacées en passant. Quelque temps de là nous sommes allés mener parmi les hommes d'autres barreaux plus décevants, allés mener d'autres campagnes où les châteaux sont plus d'Espagne et de sable qu'auparavant. Quand je vois sur la plage, des soldats dans la fleur de l'âge, je ne les décourage pas, quoique je sache qu'il y en a guère, livrez-moi même cette guerre, l'issue fatale. Je sais que malgré leur défense, leur histoire est perdue d'avance. Et je les laisse batailler pour sauver un château de sable.
et ses remparts infranchissables qu'une vague va balayer pour sauver le château de sable et ses remparts. Alors bien sûr, aux paroles, on vous l'a dit, c'est notre grand Georges Brassens. Et à la musique, sur ce morceau, c'est tout spécialement notre petit Georges Nounou. Petit, petit. Accompagné de Didier Franco. 1m63, un peu tassé. Alors, on a fait la Jeanne. Donc, très logiquement, maintenant, on va faire la Canne. Jeanne est morte au kilo neuf, elle avait fait la veille merveilleux un œuf. La canne de Jeanne est morte d'avoir fait, du moins on le présume, un rhume mauvais. Sur son œuf et dans son beau costume de plumes tout neuf. La canne de Jeanne ne laissant pas de veuve, c'est nous autres qui fûmes les plumes et l'œuf. Les plumes, tous, et toutes, sans doute, garderont longtemps le souvenir de la canne de Jeanne Morbleu. Alors, c'est un moment précieux pour nous. Voilà. Il y a quelques temps, quelques jours en fait, une amie à nous nous a mis en contact avec ce monsieur. Elle est là. Voilà, elle est là. C'est Nadia. Voilà, c'est notre amie de longue date qui nous a mis en contact avec Nestor qui est ici et Juan, donc qui vient du Chili. Alors Juan, s'il vous plaît. Juan est un monsieur qui chante encore des chansons de gens qui s'appellent Victor Jara, Violeta Parra
et quelques autres, c'est-à-dire les chanteurs révolutionnaires chilenos et puis d'autres argentinos, voilà des gens qui ont marqué l'histoire. Une histoire un peu d'actualité cette année, ce sont les 50 ans du coup d'État, du golpe au Chili. Ce n'est pas un anniversaire heureux, c'est aussi les 50 ans de la mort de Víctor Jara. C'est un anniversaire tragique, mais malgré tout, des gens comme Juan et comme nous-mêmes, puisque c'est ça qui nous réunit, on a monté un projet qui s'appelle Amanda pour reprendre les mêmes auteurs, Víctor Jara, Violeta Parra, Atahualpa Yupanqui. Donc par-dessus l'océan, nous reprenons ensemble la parole de ces gens comme Víctor Jara. Et c'est une chose heureuse que ces gens vivent encore malgré la dictature et le fascisme. Et en plus, Juan a adapté en espagnol, en chileno, une chanson de Georges Brassens que nous allons partager à tour de rôle. Voici l'orage. Millionnaire.
ojalá mi lamento pudiese llegar con su lluvia y su viento al inexperto pan, cuyo pequeño amor ya crece, a contarles que un rayo ha dibujado cruel sobre mi corazón como sufre un papel, una flor que se le parece. Je m'accompagne, taille ton beau patin, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps, auquel on a tenu tête ensemble, lui compter qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. C'est un moment pas ordinaire et on est vraiment heureux que vous l'ayez partagé avec nous. Juan. Alors, en parlant de partage, vous avez une piste de danse devant. Je pense que tout le monde connaît la valse, ou à peu près. Oui. Alors, on prend son cavalier, sa cavalière, et on vient devant danser. Hein, Nadia? La marine. Allez, qui est le premier? C'est la sorte de la marine et de toutes nos petites chéries. On accoste vite un bec pour nous baiser le corps avec. Et les joies et les bouderies, les fâcheries, les bons retours. Il y a tout ça en raccourci, des grands amours dans nos petits. On a ri, on s'est baisé sur les nanas et les nénés, dans les cheveux à plein écho, pondus comme des œufs tout chauds. Tout ce qu'on fait dans un seul jour, et comme on allonge le temps.
seul jour. Content. Pas content. Content. Il y a la chambre de l'honneur, d'amour tendre et de goudron. Ça vous met la joie au cœur. La peine aussi est ce sort de la marine et de toutes nos petites chéries. On est dans une maison de ville. Ça ne sera pas le paradis, non. On aura beau se dépêcher, faire bon Dieu la pigeotant et lourder de tous nos péchés. Ça ne sera pas ça. Et pourtant, toutes les joies, tous les os, on les retrouve en raccourci. Où ça? Dans nos petits amours d'un où jour. Où ça? J'ai pas entendu. Dans nos petits amours d'un jour. Allez, je l'ai. Merci beaucoup de danser. Bravo les danseurs et les danseuses. Bravo. Bon, on vous laisse partir, mais vous reviendrez. Hein. Parce que c'est une autre valse. Hein. C'est une valse, mais pas tout à fait, pas tout à fait du même genre.
Les gens feutrés, les gens propres, mais disent du vent furibond qui retrousse les toits, détrousse les bois, retrousse les robes. Les gens foutrés, les gens propres, le vent, je vous en réponds, sans souci, et c'est justice comme de colle un tampon. Si par hasard, sur le pont des arts, tu croises le vent fripon, prudence, prends garde à ton jupon. Si par hasard, bien sûr, si l'on ne se fonde que sur ce qui saute aux yeux, le vent semble une brute raffolant de nuire à tout le monde. Mais une attention profonde prouve que c'est chez les fâcheux qu'ils préfèrent choisir les victimes de ces petits jeux. Si par hasard, sur pont des arts, tu croises le vent fripon, prudence, prends garde à ton jupon. Si par hasard, sur pont des arts, tu croises le vent marot, prudence, prends garde à ton chapeau. Si par hasard, sur pont des arts, tu croises le vent fripon, prudence, prends garde à ton jupon. Si par hasard, sur le pont des arts, tu croises le vent marot, prudence, prends garde à ton chapeau. J'espère que ça a été filmé. Bien. Bon, allez, c'est l'heure. C'est l'heure, j'ai rendez-vous. J'ai rendez-vous avec... Monsieur, mon propriétaire, comme
rendez-vous avec vous. Et le menu que je préfère, c'est la chair de votre cou. Tout le reste en manifère, j'ai rendez-vous avec vous. Sa Majesté financière, comme je ne fais rien à son goût, que je préfère, c'est votre cœur d'Amadou. Tout, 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 le reste en m'indiffère. J'ai rendez-vous avec vous. Attention, ne mollissez pas. Mademoiselle Danielle Tempstead. Merci. Au violon, au chant et au chœur, je l'ai déjà dit, mais je le répète, monsieur Didier Franco. Un merci très spécial à Dominique, à toute l'équipe des techniciens qui nous ont accueillis ici ce soir. Merci pour avoir fait que ça se passe sans accroc. Merci, c'est un job, vous savez. Merci beaucoup. Merci encore à toute l'équipe, à l'organisation, aux gens qui font que ce festival continue à exister. Et qui font que, ma foi, Georges est toujours avec nous. Merci à eux et merci à vous, le public. Et bien sûr, à la casquette, à la guitare et à l'harmonica, Georges Nounou. Un
Un merci tout particulier à Juan qui a été ce soir avec nous. Merci pour la rencontre. Merci Nestor qui a été là. Merci Nadia. Merci à Chris qui n'est pas là et qui a suscité cette rencontre. Longue vie à eux. Alors si vous avez envie de réécouter les chansons, enfin notre manière à nous de cuisiner les chansons de Georges Brassens, elles sont sur 3 CD, 2 CD en studio et un CD live, un double live. Voilà, et vous les avez au stand là-bas si vous voulez, je vous attends. Tout doit partir. Voilà, merci. Merci. Est-ce qu'on se quitte comme ça ? Je me rappelle que c'est toi. Je t'ai repéré avec ton chapeau. Ok, elle est dédiée à Juan. Les copains, d'abord ! J'en ai pris beaucoup, mais le seul qui est tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord, navigue en père peinard sur la grande mare des canards, et s'appelle les copains d'abord, les copains d'abord. C'est fluctueux, avec mergiture, c'est les pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sort, aux jeteurs de sort. Son capitaine et ses matelots n'est pas des enfants de salauds, mais des amis franco de port. Des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et Pollux, des gens de Sodome et Gomorre, Sodome et Gomorre. C'était pas des amis choisis par Montagnier, la poésie. Sur le ventre, ils se tapaient fort, les copains de beau. C'était pas des anges non plus, l'évangile, ils l'avaient pas lu. Mais ils s'aimaient tout de voix dehors, tout de voix dehors. Jean-Pierre Paul et compagnie, c'était leur seul litanie, leur credo, leur confiteor. À qui ? Aux copains de beau. Faites marcher les mains et les pieds. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le cas. C'était qui leur montrait le nord, leur montrait le nord. Et quand ils étaient en détresse, leur balançaient des SOS. On aurait dit des sémaphores. Les copains de beau. Au rendez-vous des bons copains, il n'y avait pas souvent de lapin. Quand l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Il n'est jamais ou grand jamais, son trou dans l'homme se refermait. Cent ans après qu'aucun ne sort, il manquait encore. J'en ai pris beaucoup, mais le seul qui ait tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord. Navigue en mer au péra sur la grande mare des canards, et s'appeler les copains d'abord. Navigue en mer au péra sur la grande mare des canards, et s'appeler les copains d'abord. Merci. Merci, merci, merci.
Merci. Merci à vous. On serait bien resté avec vous toute la nuit, mais on n'est pas tout seul. Merci à vous et j'espère qu'on se reverra très bientôt. Voilà. Merci, merci beaucoup. Maintenant, on va quitter la forêt de Brocéliande pour retrouver les Quais et Toi dans 10 minutes. Voilà. Donc, allez manger des crêpes, détendez-vous les pattes et puis on vous retrouve tout à l'heure. Merci.